get the story of this lady, girl. I remember that time we dey undergraduate. This girl na Valentine. See wetin Valentine go cause, eh? Me, I no understand. But I no go fit blame the girl sha. No be say the girl too do o. E no too do. Na normal thing wey she do. Valentine, sha get this guy. This guy dey OAU. So, this girl come do. She wan go surprise am with Valentine gift o. She say sure na the guy sef fit get for her. Don talk for phone. The guy don tell am say make she come. Hey, the only last card wey this girl get for her, na so she carry. Waka, fion, enter motor. Dey go. Hey, as she reach the school now, no be small thing o. Wetin happen for there? And he don get the number of this girl wey this girl go dey see am for inside the guy phone. Say, who be this person? My coursemate. We dey read together. Say, ha. So as the girl reach there, all the friends dem like am. Don see girl welcome am. Wey the guy na why him dey find say make him come give cake wey him dey date. Wetin surprise the girl, come meet that girl wey the guy go dey like say na him course wey dey read for one corner dey romance. The girl carry him own gift, the guy sef carry him own gift. But I like the courage wey the girl use. Na wetin I just like for the girl be that. She no even do like say she see them o. Dem sef no see am. Na so she just go among the friends and dey do like say, like normal, like say nothing happen. Do normal thing. And the guy come come o. Come do like say he just meet the girl. Hey, you're welcome, this and that. But some of the friends know say something dey off. But they no wan tell the girl 'cause they like am, they like the girl, say wetin dey happen, wetin dey sup. The girl just play along. Yeah, play along, do normal, but you know normal thing, your body go dey do you somehow. You go dey do somehow say, ah, something dey happen, person dey cheat you. But you see that maturity, na wetin I like. Some girls go just use, you know, this kind immaturity, go dey fight for one guy, use am spoil their mood. Valentine Day no be day wey be say you dey suppose make your mood dey dull. Omo, the colour na red. Hot red. If you really like, na hot red. So the girl too normal, but no allow the guy touch am, not even to kiss am sef. Sha dey do like say no, no, no. They just do everything comot. Omo, this day na the girl zip im mind say lie lie, she no go get anything to do with. I say person wey fit this kind thing, you fit kill am. As you go take plan kill am like this, clean mouth, you no go know, nobody go know. The girl pire, the girl run 247. Na so the guy dey disturb her, the guy dey disturb her. So, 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 waka, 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 this guy now don go give woman belle. He give am belle, no, without marriage. They no do wedding, out of wedlock. As he give am this belle finish now, you know wetin come dey even make me dey talk this matter? Like say, if na you, wetin you go do? You go give woman belle, as the thing wey don master am dey do, shadow shadow, waka waka, e come still come dey come, dey come beg this girl because this girl sabi cook. Abeg o, because I talk am say if na me, say lie lie, even if he no like the girl, na so their two go dey waka am all through their life. What God has joined together, let no man put asunder. So abeg, if na you, na wetin you go do? Because the girl now dey avoid am, and when the girl even do her wedding sef, that was last year, the girl no tell am say na, you know, you wan do wedding, just do secret wedding with better person. wey God don give am, dey manage their life like that. But the guy still dey pester am, he still dey pressure am, say he like am, he wan marry am, he do this, he do that, because say the girl sabi cook. Abeg, wetin this girl do, e wrong? Because I really rate this girl say, omo, the girl mature, the girl really do something wey be say me, I go know say na normal thing wey person suppose do. All the guy friends now come dey visit her, come dey, because the girl wey he marry now, the girl sef, she no sabi do anything. If you see herself, owo, you go know say dem no like themselves, na only pleasure, you know now, pleasure na im make their two dey together. And na wetin the guy dey find, na wetin he don see. Me, I happy for the girl o, I happy for am because all of us that time we like am. Very nice girl. If she cook like this, na so all of us, she go share. You know, some guy go just see girls wey be say e go wan take them for granted, see say dem mumu. They go go. Before you see girls nowadays, they no dey spend their money give guy like like. Even if you go send am give you, you go still comot am for inside your purse. I dey tell you, tell me say I dey lie. Tell me say I dey lie. So e no easy o, e no easy at all. When you see girl wey you know say, omo, this one na housewife, full yard, no buy am 4 yards o, 6 yards, make e complete. Omo, hold am well well, because once she don go, she don go be that. She don go be that. She don go. So abeg just comment, because some people dey look am say the girl suppose forgive am now, say she don repent. I say, ah, repent when you don give woman belle, who go come dey take care of pikin? Me, I no fit o. I tell them, I say, oh, I say I no fit, I no fit lie lie. If na me person do all that kind thing for, I don get the person wey dey take care of me, wey appreciate me. Say lie lie, I no fit go back to where I go dey suffer. Cause if na you, wetin you go do? For Valentine, person break your heart, wetin you go do? Tell me now. Oya, oya. E get the story of this lady, this girl. I know that time we dey undergraduate. Last day na Valentine. Wetin Valentine go cause me? Me, I no understand. But I no go fit blame the girl sha. No be say the girl too do o. She no too do. Na normal thing wey she do. Valentine, sha get this guy. This guy dey OAU. So, na the girl come do. Yeah, come go surprise am with Valentine gift o. She say, sure na, the guy sef fit get for don talk for phone. The guy don tell am say make she come. Hey, the only last card wey this girl get for am, na so she carry. Waka, view, enter motor, dey go. As she reach the school now, small thing o. Wetin happen for there? I mean, you don get the number of this girl, this girl go dey see am for inside the guy phone. Who be this person? Because they read together. Say, ha. As the girl reach there, all the friends dem like am. Don see girl welcome am. Wey the guy na why him dey find say make him come dey with date. Wetin surprise the girl, come meet that girl wey the guy go dey like say na him course wey dey reach for one corner dey romance. Girl carry him own gift, guy sef carry him own gift. But I like the courage wey the girl use. Na wetin I just like for the girl be that. She no even do like say she see them o. Dem sef no see am. Na so she just go among the friends and dey do like say like normal, like say nothing happen. Do normal thing. And the guy come come o, come do like say just meet the girl. Hey, you're welcome, this and that. But some of the friends know say something dey up. But they no wan tell the girl, 'cause they like am, they like the girl, say wetin dey happen, wetin dey sup. They just play along. Sha play along, do normal, but you know normal thing, your body go dey do you somehow. Your body dey do somehow, say, ah, something dey happen, person dey cheat you. But you see that maturity, na wetin I like. Some girls go just use, you know, this kind immaturity, go dey fight for one guy, use am spoil their mood. Valentine Day no be day wey be say you suppose make your mood dey dull. Omo, the colour na red, hot red. If you really like, na hot red. See, so the girl do normal, but no allow the guy touch am, not even to kiss am sef. Sha dey do like say no, no, no. They just do everything comot. Omo, this day na the girl zip im mind say lie lie, she no go get anything to do with this. Say person wey fit this kind thing, you fit kill am. As you go take plan kill am like this, clean mouth, you no go know, nobody go know. The girl pire, the girl run 24/7. Na so the guy dey disturb her, the guy dey disturb her. So so waka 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 waka, this guy now don go give woman belle. He give am belle, no, without marriage. They no do wedding, out of wedlock. As he give am this belle finish now, you know wetin come dey even make me dey talk this matter? Like say, if na you, wetin you go do? You go give woman belle, as the thing wey don master am dey do, shadow shadow, waka waka, e come still come dey come beg this girl because this girl sabi cook. Abeg o, because I talk am say if na me, say lie lie, even if you no like the girl, na so their two go dey waka am all through their life. What God has joined together, let no man put asunder. So abeg, if na you, na wetin you go do? Because the girl now dey avoid am. And when the girl even do her wedding sef, that was last year, the girl no tell am say na, you know, you wan do wedding, just do secret wedding with better person wey God don give am. Dey manage her life like that. But the guy still dey pester am, he still dey pressure am, say he like am, he wan marry am, he do this, he do that, because say the girl sabi cook. Abeg, wetin this girl do, e wrong? Because I really rate this girl, say omo, the girl mature, the girl really do something wey be say me, I go know say na normal thing wey person suppose do. All the guy friends now come dey disturb, come dey, because the girl wey he marry now, the girl sef, she no sabi do anything. If you see am sef, wowo, you go know say dem no like themselves, na only pleasure, you know now, pleasure na im make their two dey together. And na wetin the guy dey find, na wetin he don see. Me, I happy for the girl o, I happy for am because all of us that time, we like am. Very nice girl. If she cook like this, na so all of us, she go share. You know, some guy go just see girls wey be say e go wan take them for granted, say dem mumu. They go go. Before you see girls nowadays, they no dey spend their money give guy like like. Even if you go send am give you, you go still comot am for inside your purse. I dey tell you, tell me say I dey lie. Tell me say I dey lie. So e no easy o, e no easy at all. When you see girl wey you know say, omo, this one na housewife, full yard, no buy am 4 yards o, 6 yards, make e complete. Omo, hold am well well, because once she don go, she don go be that. She don go be that. She don go. So abeg just comment, because some people dey look am say, the girl suppose forgive am now, since she don repent. I say, ah, repent when you don give woman belle, who go come dey take care of pikin? Me, I no fit o. I tell them, I say, oh, I say I no fit, I no fit lie lie. If na me person do that kind thing for, I don get the person wey dey take care of me, wey appreciate me. I say lie lie, I no fit go back to where I go dey suffer. 'Cause if na you, wetin you go do? Eh, for Valentine, person break your heart, wetin you go do? Tell me now. Oya, oya.